Hi, 2K. 2K? Hi, Milzy. Shawi po. Hi, Chris. Fatima. Wow, social parang sa Fram. Hi, Nick Romero. Hi, Contrarian. Sure lang. Your prince. Uy. Hi, Kurt from Byte. Hello. Your prince, Shawi. Parang mga your prince man yun. Hi, Kurt. Grabe ang pila kanina sa school mga be. Hi, Giovanni. Kaya talagang nag-absent talaga ako yesterday. Hi, JK. Thanks for top. JK, thank you for follow also. Hi, Prince. Baka naman guys, may mga paboy na mano kayo. Hi, Huncho. Taga Cebu. Ay, Cebuana. Ay, Cebuana. Bobo lang. Hi, Lolo. Hi, Matmoto. Sino Matmoto? Hello, hello. Para may diferensya na ano ko. Nine tails. Hi, Sterling. Guys, help me guys to reach my Buena Mano. Buena Mano, may quota. Here. Hi, Top You. Yeah. Hi, Bichero. Hi, ID. Hi, Ronald. Baka naman guys. Tony. Dahil na, kababalik ko lang, nag-absent ako. Siguro mga one day. Grabe yung pawis ng ulo ng uats na to. Hi, Dot. Hi, Matete. Shawi. Hi, OD. Dark Knight. Bawal mag-join, be. Ay, galit yarn. Oo, bawal talaga mag-join. Charit. Hi, Dark Nilius. Hi, Coyote. Eh, Coyote pala kalaw Coyote. Hi, sino Coyote yung mga ano yun eh. Hi, Joker. Hi, Tatas. Uy, papangalan mo yung pinsan ko. Uy, may nag-message. Thank you, Rin. Ay, wala. Amy lang pala. Hi, Kaunsi. Amy lang pala yun. Hi, Wang Tu. Thank you, Rin. Hi, Kaunsi. Hi, Juan. Hi, John R. Boy Night. Grabe mo. Hi, JM. Hi, Cloud. Baka bukas mag-live din ako. Cloud, Shawi. Wala naman ako gagawin bukas eh. Hi, Birador. Wow, Birador yarn. Birador yan ang lugar nila, Teo. Kaya, show the dark world. Sana all Birador. Hi, Prince. Hi, ang overflip na lang ako sa mga kaya salitaan. Hi, Fizz.
Or napagkamalan pa. Ay, pangalan mo kasi, T. Hi, Van. Hi, Obi-Wan. Thanks for follow back. Pau-pau, Shawi. Oo nga, di na need, di ba? Dapat titig pa lang takot ka na. Halata ng birador na. Hindi na naman dala-dala yan sa mga ano, salitaan. Hi, Muzan. Hi, Ngit Ngayen. Hi, Killer. Killer Shawi. Hi, Opa. Baka naman, guys. Yes. Pabuena mano naman mga be. Any buena mano will do. Hi, Killer. Hi, Brown. Brown pero ang profile red. Tsare. Hi, Nico. Hi, Dark Knight.